Oh, hello guys. Tawa tayo luto-lutoan. Ito tatlo din. Oops, ulit tayo. Oh. Sorry guys. Ito yun. Dawa natin. Ito, lalo ang itlandas. Oh. Pati ka dyan. Oh. Wait lang. Ting. Oops, hulot isa, dalawa, tatlo. Puti ito. Mais muna unahin natin. Ito mais. Ito. Masayap na. Be mauyan mais be. Be mauyan. Ito na naman unahan natin. Ang bilis lang ubos na ito. Ito guys. Ito ba? Ito guys. Ano naman guys? Hindi lang bilis ito. Ubos tayo. Ubos na. Ano na lang? Corn apple. Dito dyan hulot. Corn apple. Ayot lang. Laluan lang to. Ito na naman guys. Si may ganyan siya. Dito. Bisa sa lubot guys. Bidi putas ito. Masayap guys. Tignan naman to. Guys, yan na naman. Yan na naman talo. Ay, baby ta. Sino to? Ito na naman. Unahin natin. Lahat na una natin. Maglalat. Isa, dalawa. Ulis na naman. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6, 7. Halo.